One, two, three, go! Bring our hero home! Bring our hero home! Bring our hero home! Happy birthday, Tatay Digong! From Bongo! Dito kami sa Hong Kong, sa Tamar Park. Dito kami, Hong Kong OFW. Hi, Tede, sorry, Tede. Okay, nag-video nyo? Pero, tatlo lang kasi kami, kaya pumunta ako dito. Nandoon. Hey guys! Hi, Duterte! Salamat! Binigyan ako kandila ni ate. Mga Bisaya sila. Duterte! Happy birthday, Tatay Digong! Tatay Digong! O, sabay-sabay. Happy birthday, Tatay Digong from Hong Kong! Sabay kayo din. Happy birthday! Happy birthday, Tatay Digong from Hong Kong! Yung mga kababayan namin. Picture daw sila, oh. Duterte. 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 Duterte, hindi. Mahina. Ayan sila, oh. Len, doon gali. Hi, Te! Okay, again. Len, dito daw ka, Len, sa tapad ni ano, Len. Kalayo ra po ni mo, eh. Kasi para buo ng araw nila. Ang ganda ng mga smile, eh. Duterte yung ano nyo. Ano ba yan? Balik, oo. Baliktad ang saya. Okay. Anong sawa? Manakita ko na. Duterte ka. Nakita ba kami, Te? Guys, anak. Happy birthday! Happy birthday, Tatay Digong. Mane, ito, guys. Pasa na sa mua. Open.